paloma no lasciami stare i piedi paloma basta cioè si può che devo stare così per colpa tua e così devo stare per colpa tua no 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 paloma paloma guarda che chiamola ferragni paloma chiamola ferragni paloma chiamola ferragni paloma paloma chiamola ferragni allora no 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 chiamola ferragni chiamola ferragni la chiamo chiara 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 paloma mi sta mordendo i piedi aia